بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хилла волу АллахӀ Дала Ша вай Ӏамал-Ӏибадат Шен дуьхьа къобалдина оьцийла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь долчу къамелехь боху: «لا تحاسدوا», вовшийн хьагӀ ма лелаелаш, «ولا تناجشوا», вовшийн ӀегӀа а ма делаш, «ولا تباغضوا», вовшийн цабезам ма лелабелаш, «ولا تدابروا», вовшийн бакъаш ма детталаш, «ولا يبع بعضكم على بيع بعض». Цхьаммо бинчу болу механа тӀе цуьнан мах бохабина кхечо мах ма бойла, «وكونوا عباد الله إخوانا», шу хилалаш Делан лайш вежарий а долуш, бусалба вежарий а долуш, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадисехь боккха чулацам болуш, дуккха шена чохь маьӀна долуш хьадис ду и. Кху чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамелан чохь билгалдоккху хьагӀ, гамо, цабезам, вовшийн ӀегӀор, бакъаш беттар, цхьаммо бина болуш болу мах бохабина цу тӀе мах бан. И шадерг а Далла ца дезачу сакхташах, лазарех лазар хилар а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккху. Дуьххьара хьагӀ хьалаьцчахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьккхина волуш и хьагӀ, и деган цамгарех цамгар ду иза, цундела аьлла ду: «ليس شيء أضر من الحاسد، يصل بسببه إلى الحاسد خمس عقوبات», боху. ХьагӀналла а зенахь долуш цхьа хӀума дац боху. ХьагӀналла а зенахь долуш цхьа хӀума дац, и ша лелаеш йолу хьагӀ бахьана долуш а, оцу хьагӀ йолуш волчунна пхиъ бохам хуьлу хьуна боху. ХьагӀ йолуш волу стагана шена хуьлуш бу и пхи бохам, шен хьагӀ бахьана долуш, цо ша нахаца лелош йолу хьагӀ бахьана долуш. «غم لا ينقطع». И хьагӀ йолуш волу стаг даиман гӀайгӀанехь хир ву. Даиман гӀайгӀанехь хир ву и шен хьагӀ бахьана долуш. Ткъа нахана дика болх хилча, нехан цхьана хӀуманна тӀехь аьтту хилча, и шен хьагӀ бахьана долуш оцу стагана бан вон болх а боцуш, делахь шен хьагӀ бахьана долуш, даиман гӀайгӀанехь хир ву, хьажахь хьенех кхета, и аьтту хилла-кх, вукхунна важа хилла-кх, оцунна дика болх хилла-кх, хӀокхунна и хӀунда хилла техьа, вукхунна важа хӀунда хилла техьа бохуш, и шен хьагӀ бахьана долуш, даиман гӀайгӀанехь хир ву и боху, и хьагӀ йолуш волу стаг, и деган цамгар долу дела. «ومصيبة لا يؤجر عليها». ЦӀеллиг цкъа шена ял хир йоцучул баланехь ву боху и хьагӀ йолуш волу стаг. И мел доккха хӀума ду. Баланехь ву иза, и шен хьагӀ бахьана долуш. Делахь мискъала зарратал и бала бахьана долуш, и гӀайгӀа бахьана долуш ял яц цунна. Ял йоцуш волу сингаттамехь ву иза, ял йоцуш волу баланехь ву иза, хӀунда хьагӀ бахьана долуш и гӀайгӀа баланехь волу дела. «ومذمة لا يحمد بها». ТӀаккха нах баркалла эр доцуш долу сийсазло ю цуьнгахь дика. Цхьаьннигал баркалла хир дац цунна и шен хьагӀ бахьана долуш. «ويسخط عليه الرب», цул совнаха Дела оьгӀазвоьду цунна и шен хьагӀ бахьана долуш. «ويغلق عليه أبواب التوفيق». ТӀаккха аьттонан неӀарш Дала цунна дӀаолур ю боху шен хьагӀ бахьана долуш. ХьагӀ йолуш волу стаг вуй, а ваьллачу цкъа а аьтто болуш ца хуьлу. Цхьанна хӀуманна тӀехь кхиам болуш ца хуьлу, хӀунда шен дог бахьана долуш. И шен хьагӀ бахьана долуш даг чохь йолуш хилла, Дала аьттонан неӀарш цунна дӀаолур ю боху. Цундела аьлла ду Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: «أفضل الأعمال سلامة الصدر», аьлла-кх. Уггар еза йолуш йолу, гӀоли йолуш йолу Ӏамал муьлха ю аьлчахь, хьан дог-ойла, хьан накха, хьан дог-ойла массо а деган цамгарах, хьагӀнах, гамонах, цабезамах, кураллах, оцунах хьан дог-ойла цӀанъян елахь, и уггар еза йолу Ӏамал ю хьуна боху. ХӀунда даг чуьра хьан хуьлуш ду хьан Ӏамал къобал хилар. Хьан дагах доьзна ду иза. Хьан даггара яцахь, хьан Ӏамал къобалш хуьлуш яц. И Делан дуьхьа хилар дагца доьзна ду. Ахь деш долу нийят дагца доьзна ду. Ерриге а Ӏамал къобал хилар даг чуьра хьан ду, цундела Уггар еза йолу Ӏамал хьан дог-ойла цӀена хилар ду-кх деган цамгарах. Уггар коьрта цамгар и хьагӀ ю хьуна боху. إن الله تعالى أمر بالاستعاذة من شر الحاسد كما أمر بها من شر الشيطان. ТӀаккха Суратун-Нас чохь веза-сийлахь волу Дала Ша аьлла-кх вайга оцу сурат чохь, шайтӀанах ларло ма-аллара, хӀай везан Дела, шайтӀе вон балхах ларве аьлла, шега деха ма-аллара, хьагӀ йолуш волчунна хьогӀанах, цунах волуш болу вон балхах ларвар деха аьлла-кх Дала вайга, оцу шайтӀанан вон дуй, оцунах хоьттина-кх Дала хьагӀ йолуш волчунах хьадолуш долу вон болх. ХӀунда аьлча хьагӀ бахьана долуш массо а вон болх хьаболуш бу оцу шайтӀанах ма-баллара. Цундела вайнахь деана ду-кх, Иблис, Ӏалайхи лаӀнатуллахӀ, ФирӀавнан неӀаре деара боху. Ша Дела ву, ша Дела вац аьлларг вен а вуьйш. ТӀаккха ша чу са а кхуллу, ша дӀа а оьцу, догӀа доуьйтург ша ву, йокъалла хӀуттуьйтург ша ву, хӀара ду, важа ду бохуш, бозбуунчалла а лелош, наха Ӏеха а беш. Иштта ша Дела ву бохуш, кхайкхамаш беш хилла долу ФирӀавнан неӀаре деара боху Иблис. ФирӀавно цуьнга элира боху, мила ву неӀарехь верг аьлла. Иблисо элира боху, ахьа ма боху, хьо бакъволу хьо Дела хилахьара, хьуна хуур дара-кх ша мила ву, элира боху. НеӀаре лаьтташ волу Иблисо. Ахьа ца боху хьо Дела ву, хьуна шадерг хаьа. Хьо бакъволу Дела валахь, шадерг хууш хьо валахьара, хьуна хуур дара ша мила ву, ша неӀаре лаьттачу хенахь ша дӀаала, элира боху. ФирӀавна цуьнга элира боху, хьан чоьхьа даьлла хӀай Делан мостагӀа аьлла, и шайтӀа дуй хиъна. Чоьхьа ма даьллинехь, девзара боху ФирӀавнана и шайтӀа дуй. Цо элира боху цуьнга: «أتعرف على ظهر الأرض أحدا شرا منك ومني؟» элира боху ФирӀавна цуьнга. ХӀай Иблис, хьуна хаьий хӀокху лаьтта букъа тӀехь хьайла а, шела а вон цхьа а хаьий хьуна, элира боху. Хьайла а, шела а вон. Хаьа шена, элира боху Иблисо. Хьол а, шела а вониг хаьа шена, элира боху. Цецваьлла ФирӀавн элира боху, мила ву аьлла. Вайшиннел вон, боьха, Делах даьлла цхьа адам ма дац, я шайтӀа ма дац, шайтӀанаш юкъахь уггар доккха шайтӀа хьо а ду, Делах даьлла. Адамаш юкъахь уггар Делах ваьлла ша а ву, элира боху. А вайшиннел вон мила хир ву, и ма тамашийна боху ахь буьйцург, мила карийна хьуна, элира боху, вайшиннел вониг. Иблисо элира боху: «الحاسد». ХьагӀ йолуш волу адам вайшиннел оьшуш ду хьуна, элира боху. Хьол а оьшуш ду, шела а оьшуш ду, элира боху. «وبالحسد وقعت في هذه المحنة». И шегахь йолуш йолу и хьагӀ бахьана долуш, Делах а даьлла ша, элира боху. Ялсамани чохь дара ша, и шегахь йолуш йолу хьагӀ бахьана долуш, Адам-пайхамарца хьагӀ лаьцна, и хьагӀ бахьана долуш ша шайтӀа хилла шех. Оттал Далла герга дахана хилла, Далла Ӏибадат деш хилла долу ша хӀинца шех шайтӀа хилла, элира боху, и хьагӀ бахьана долуш. «إن لي صديقا أجابني إلى كل ما دعوته من الشر. فقلت له: قد وجب علي حقك، فاسأل مني الحاجة». Цхьа накъост вара шен, элира боху шайтӀано. Ша мел аьлларг деш вара иза. Ша мел аьлларг деш вара иза. Ша цуьнга элира боху: «Делахь, ша аьлла аьлларг деш лелаш ву хьайнахь», — аьлла шайтӀано. «Хьайна лууш долу хьашт шега а деха мегар ду хьуна», — аьлла. Оттал хьо шен муьтӀахь хилча. Цо элира боху тӀаккха оцу стага: «Делахь, шен лулахь Ӏаш цхьа хьайнахка-минахка ву, иштта цхьа ухуш лелабеш цхьа етт бу, дика шура а луш. И цо етт болуш, и цо лелабеш, цунах цо рицкъ доккхуш, чӀогӀа лалуш вац ша, и етт буьйр бацара», — элира боху шега. Иблис шега элира боху оцу накъосто: «فقلت لا قوة لي على ذلك». И бен аьтту бац хьуна шен, элира боху, и Дала ницкъ ца белла шена, элира боху. «أتريد أن أعطيك عشر بقرات مكانها؟» ТӀаккха ша элира боху оцу къонахчуьнга: «И цуьнан етт бен и Дала ницкъ ца белла шега, делахь цхьа хӀума дан аьтту бу шен», — элира боху. «Цуьнан цхьаъ бен бац и етт, ша хьуна иттам хуьлуьйтур бара», — элира боху. Цуьнан цхьаъ бен хир бац хьуна аьлла. ХӀан-хӀа, 10 етт ца беза шена, и шена 10 етт ца хуьлуш а, цуьнан цхьаъ бен, элира боху. ТӀаккха хьагӀ долуш волу стаго деш долу къамел ду и шайтӀане, хьайн ницкъ кхачахь, оцуьнан и етт бе, и цуьнан етт болуш, цунах шура луш, тӀо луш ца лало шега аьлла цо. Делахь и бен шен аьтту бац, и Дала ницкъ ца белла шен аьлча. Делахь, ша хьуна иттаннаш хуьлуьйтур бара аьлча, хӀан, итт ца безара шена, цуьнга бен элар боху. Цундела хьагӀ йолуш волу стаг вуй, элар боху шайтӀано, иблисо ФирӀавнга, хьол а, шела а оьшу хьуна аьлла. ТӀаккха хьалаволуш волу сурт иштта ду, цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху сийлахь долчу хьадисехь, дуьххьара вайга нехь дечу хенахь, хӀара ма делахь, важа ма делахь, и ма делахь дагардечу хенахь, дуьххьара боху цо: «لا تحاسدوا», вовшийн хьагӀ ма лелаш боху. Цул тӀаьхьа боху цо: вовшийн Ӏеха а ма делаш, вовшийн цабезам ма лелабелаш, вовшийн бакъонаш ма бетталаш, цхьаммо бина болу мах боху бай, цунна тӀехь мох ма белахь. И бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна базехь юхуш хӀума елахь, кхиниг цуьнгара оьцуш валахь, тӀе а ведий, суна йохка, цунна а ца йохкуш. Аса хьуна алсам лур дара алий, цуьнан мах ма бохабе боху хила бел болу. Нагахь санна и цхьаьнгара оьцуш валахь, масала, ахьа тӀе а вахана цуьнга олу-кх, цуьнгара ма эцахь, аса жима йорах йоккхура хьуна, соьгара эцахь, цуьнан мах хиллачул тӀаьхьа, и ма леладелаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكونوا عباد الله إخوانا», шу хилалаш бусалба вежарий а болуш Делан лайш. Уггар хьалха, хьо Делан лай хила везаш ву, бусалба нахана бусалба ваша хила везаш ву хьо. Бусалба а волуш, Делан лай хилалахь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу коьртехьа и хьан бусалбанала дохадеш дерг хӀун ду аьлча, хьагӀ ю, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «إن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». ХьагӀно ахь еш йолу Ӏамалийн ял юуш ю хьуна боху, йойуш ю хьуна боху, цӀаро дечиг ма-дагадара. ЦӀаро дечиг ма-дагадара. Цундела хьан Ӏамал йогӀуш, хьан мал дӀабоккхуш, хьан йогӀуш йолу сакхтах, тӀаккха цамгарх уггар коьрта цамгар ду и, хӀунда аьлча коьрта Ӏамал хӀун ду аьлча, бехкам хӀун бу аьлча, ният ду, хьан ният йоцуш ахь дина Ӏамал хьан къобал хуьлуш яц, «ومحل النية القلب», амма ният мичахь соцуш ду? Даг чохь соцуш ду-кх. И хьан дог цӀена ца хилчахь, хьан даг чохь и цамгар хилчахь, и ният хьан къобал хуьлуш дац хьуна, и ният хьан къобал ца хилчахь, ахь еш йолу Ӏамал къобал хуьлуш яц хьуна, верелаш, хьагӀ ма лелаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшийн вежарий а долуш, Делан лайш хилалаш боху, веза сийлахь волу Дала ша хьагӀнах, гамонах, цабезамах лардойла вай, муха дисина долуш долу хьадис а, цуьнан кхетам а тӀедогӀучу дийнахь дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين.